Malɛ, malɛ naath, malɛ. Ram te dit nɛ mɛ. Bä kɛn ni dit kɔr den kɔaŋ lar jɛ. Kɛl mi ŋa dhal kä ci nuk dal a ram rɔ jiɛc bɛ wee nuar. Cäŋ a ram cäŋ canɛ bɛ wee nuar lo bɛ wee nuar. Nɛy kula nuar kä tëk nɛy duŋda kɔc lɔaac thilɛ nɛy dual loŋ ni ni ɣöö bi rɔl nyuɔ̱ɔ̱n. Dit mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä dämandan ni gɔt in kɔn duɔth. Dit mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä dämandan ni gɔt in kɔn duɔth. Gɔt in kɔn duɔth. Cɛ kɔn ca dit mi gɔaa. Ɛ wee malɛ naath, malɛ nɛy ti naath. Cɛ nɛr kɛ malɛ wee gua̱a̱r. Ɛ nɛr kɛ malɛ. Cɛ yɛ happy Sunday, happy last Sunday kä 2025. Ɛ jɛn the last Sunday. Kɛ next week, week ba to̱o̱r wunɔ. Bɛ la New Year kä kɔn. Dee kɔn jiö happy Sunday, happy last Sunday. Cä kɔn welcome kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔɔdɛ. Bia kä show dun in gɔaa cɔal i̱ Green Town Live Show. Ɛn la bä pi ɛ la läri kɛ thok nɛɛni ti naath. Dee kɔn nɛr kɛ malɛ. Ta̱a̱ kɛ ruacni ti ŋuan ti bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Bä ruac kɛ ruac mi di̱i̱t mi bi ruac mi cɛr kɛ ruac in la latdä ni wän dɔ̱ŋ bɛ bäl a little bit. Kɛ tiek inan dɔ̱ŋ te kɔn rɛyden täämɛ. Ɛ walɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä nɛy guamɛ ɣɔɔdɛ lethɛ gɔaa. Kä cäŋ buɔl nuɔri ɛ dee 28. Ɛn la puɔn nɛy mi cɔal i̱ Culture Day Nuɔri community kä Australia. La tɛk kɛ Culture Day kɛ dee 28. Kɛ jɛn cäŋ mi cär kɛn cäŋ walɛ mɛ. Ti yɛn nɛy diaal in kɔn a dɔ̱ŋ yɛ cop. Kä Culture Day kɛ jɛn cäŋ walɛ mɛ dee jiök Kuoth malä ɛ yɛ puɔthɛ. Sunday mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö te buɔl kɔn tekɛ thi̱n kɛ jɛn dee 28. Kä on Sunday ɛn kula last Sunday kä 2025. Cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä rɔɔdɛ luɔ̱ŋ kɛ wä kä I hope God kä tekɛ kɛɛl kɛ yɛ. Puɔ̱nydɛ kä rɔɔdɛ luɔ̱ŋ kɛ wä. Ni gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɛn kɛ youth kä Nuer community. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö kɛ do̱ny kɛ culture diɛn. Ya, ni tɛth lɔaac mi di̱i̱t wiak kɛ wä nhiam. Kuëë nɛy yɛ online kɔn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ kä nɛy rɔ luɔ̱ŋ. But te nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Wiak kɛ wä nhiam. Ŋän mɛ na nɔŋ dee ku ben thi̱n. Te kɔr i̱ Krimith mi tɛth lɔc nɛɛni ti ŋuan kä jiɛk lɔcdan kɔn wari 100%. Kɔn te kɔn kɛ tuaydan diɔk. Ti bɛ ciandiɛn ɛlɔ̱ŋ ti ca dee luäŋ ɛ juri kɔkiɛn kɛ kɔn wari luäŋ jɛ tɔ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi kɛɛliw palɛ ɣöö do̱o̱ South Sudan juri kɔkiɛn. La juri wi̱i̱ni ti kɔŋ. Do̱o̱ dan diɔk ti tekɛ ciaŋ mi bɛy bɛy lɔ. Ciaŋ mi thil pal piny. Ciaŋ mi tekɛ näk kɛ luc. Ciaŋ mi tekɛ yiey ti jiɛk. Do̱o̱ dan diɔk ti ta̱a̱diɛn bɛc alɔŋ kä kɔn. Do̱r ɛ nhiam ɛ do̱r mi cɔl i̱ Jabɛ. Jabɛ mi cianɛ bɛc alɔŋ thil wä thiekni yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ca South Sudan ca te cäŋ. South Sudan derɛ bɛc alɔŋ. Ɛ ɣöö kulɛ thiekni yɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋɛny puc. Ti la te Kuoth kui̱diɛn kɛ ca na luc kä ca na cäŋ jiäk kɛn. La wä jiɛn kɛn wa col mi ca lät kä kɛ. A do̱r kɛl mi bɛc cianɛ lɔ dhɔran. Te kɔn kɛ nɛy ti cɔl a Anyuak. Naath kɛ nɛy ti nyin tiit kä ciaŋ ciaŋ naath kɛn. Kä dual dual kɛ kɛ lɔ wec gua̱a̱r. Thil guut. Kä ciaŋ na bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ciandiɛn bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ luɔc kɛ na, nak kɛ gaat, nak kɛ na dumni, kual kɛ ŋɔaani, ŋi̱eec kɛ na kɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ liŋ. Ciandiɛn bɛc ɛlɔ̱ŋ. Diɔ̱kdiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti thil lɔcdiɛn car kä dee duɔ̱ɔ̱r ciɛɛr. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Guiy kɛn rɔɔdiɛn ni kɛn everything. Cäŋ ni ɛn Kuoth Nhial ɛmɛ. Mi ci kɔn wee ruac kɔn kɛ ja̱ŋ derɛ wee nɛnɛ. Puɔ̱nydɛ Kuoth dap jɛ dhɔriɛn. Derɛ lar wee puɔ̱ny Kuɔth dap jɛ rɛ ja̱a̱nä. Kɛ ɣöö kɛn everything ŋa̱c kɛn. Mi̱eth mi di̱i̱t ŋa̱c kɛn. Guɛɛr ŋuan ŋa̱c kɛn. Ciaŋ thilɛ mi ro̱ŋ ŋa̱c kɛn. Nɛy tɔ dee luɔ̱tdɛ. Gua̱th nɛɛni dan cɔk tɔ̱. Ca rɔ̱diɛn jiɛc yɛ la ɣöö ca thɛt kɛ wi̱diɛn. Ɛn ɣöö kɔn ba kɔn clear rɛy South Sudan ciɛ dɔ̱ŋ ba kɔn cieŋ jiäk. Kɛ ɣöö kɛn diaal kui̱ kɛn Kuoth. Ci kɛn Kuoth ŋäc kä ci kɛn car ɣöö kɛn ɛ ti cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ti. Cakɛ Kuoth cärkɛ kɛ kɛ. Guɔ̱pdiɛn jɛn kɛɛl kɛ kɛ. Riɛmdiɛn jɛn kɛɛl kɛ kɛ. Mun ɛ cakɛ dap thi̱n jɛn mun kɛɛl kɛ kɛ. Ci kɛn ca thi̱n. Car kɛn ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ nak. Ala ɣöö mi cɛ tuɔɔk inɔ ɣöö ca Nuɔ̱ɔ̱ri nak kɛn la guic kɛn ɣöö nɛnɛ ci kɛn mi di̱i̱t achieve. Cikɛ tekɛ big achievement mi ca achieve kä life. Dee kɔn rɛy täkädiɛn dee kɔn ɛ guic. Since 2013. Dɔl kɛn tok ɛlɔ̱ŋ. Tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Dee ro̱diɛn kulɛ thiec kä rɔɔdiɛn. 2013 in täämɛ. A good 12 years. Ni mëë ca thɛt ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri na. Nothing more happen now. Kä South Sudan. Thilɛ mi ku kɛn enjoy most. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɛn i̱ lo̱k kɛn kɛ ŋuɔ̱t kɛn kɛɛl kɛ kɛ. Nɔmɔ mi dee kɛn la car. Kɛ kɛn ɛ ti nɛmɛ ci nɛ i̱ thɛt ɛ kä mi bi luny kä kɔɔr. Nɔmɔ wec gua̱a̱r. Mi ci kɔn wec nyuur kɔn thi̱n. Do̱ri ti ca wecdan ca däk kɛ lom kɛ guer kɛ tiɛɛl. Kɛ ciaŋ nyiri. Kɛ tëë mi jiääk mi ci gat kɔn wä kä lom kɛnɛ guer kɛ tiɛɛl kɛ ciaŋ nyiri. Kɛ ɣöö dee kɛ rɔɔdiɛl wä thil gat Nuɔ̱ɔ̱ri mi la cam kuän kä rɔ mɛɛdan. Mi ci wä mi̱th bɛ kuän bɛ cam kɛ na kɛɛl. Mi ci kɔn wä guic kɔnɛ. Wecdan min däk jɛn täämɛ. Ŋänä kɛ gaat kɔn kɔn ca luɛŋ. Kɛ ti ci kɔn luɔt yɛn ŋäc. Ani kɛ list ti kɔn nɛn kɔn kɛ. Ala go̱o̱k piɛny ti kɔn cɔal i̱ go̱o̱k cieŋ ɛmɔ. Tuŋ ku kɔn kɛ la cɔal i̱ kuoth piɛny. Ani jiay kɛ rɔ kɔn nɛnɛ dee raan ala lar ɣöö nɛnɛ i̱ dee nyieny kɛ nɛy tëë kɔn dee dɔ̱ŋ jiäk kuoth ɛmɔ rɛydiɛn. I̱ kɛ ɣöö ca lat i̱ tëëkɛ mi ba nööŋ. Ani cia liŋ kä da̱k kueeth ɣöö jɛn bi nyieny kɛ lɔw. Jɛn in da̱k kueeth in buɔ̱mdɛ ŋäni jɛn buɔ̱m kä ɣöö nɛnɛ. Ɛn ni ci raan duɔ̱ɔ̱r lar dɔ̱ŋ da̱k te mi lotdä. Dee la ram tekɛ dee. Dee la ram te mey. Dee la ram te buɔ̱m go̱lä mi ci ma buɔ̱m lɔkä. Ɛn ni jɛn ɛ yi tuɔɔkä ma kuac mɛ yi ma kuac i̱ guiy i̱ ɣöö ni mi thilɛ luɔt ŋäni yɛ rɔw li̱ri̱t. Da̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ cäŋ ca influence kɛ jɔw na dɔ̱ŋ ruac kɛ ji̱. Ci jɔw du kärɔadu. Ɛ jɔw gani ti kɔn in ca lueŋ kä Jubɛ. Ca i̱ lueŋ kɛ kɛ kɛɛl. Kuoth du mi cɛ thuɔ̱c ci yɛ thiet det ti ka̱m kɛ ji̱. Wi̱i̱ kɛ ɣöö ti na ko̱o̱r. Ɔ̱ɔ̱n thilɛ mi bakɛ lar. Bi leni pel kɛ ɣöö gua̱a̱th ëëdan ëë jiäk ji̱ thi̱n. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ pal Nyabiɛl. Kɛ inɛr kɛ malɛ, malɛ Sibit Kɔŋ Dɛŋ kɛ inɛr kɛ malɛ. Buɔ̱mɛ da̱a̱n in dɔ̱ŋ tekɛ ji̱. Puɔ̱nydu ji̱n da̱k kuɛth. Ji̱ yɛ rɛy lɔkä in kulɛ lar walɛ in ɣöö diri nyieeny kɛ lɔw. Kɛ mɛn da̱a̱n in dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä wa̱a̱t. Min ci tuɔɔk kä wa̱a̱t lɔw cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Cikɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋot kɛ yakä pal kä wa̱a̱t kä nakä na. Min go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö di la̱t ɛlɔ̱ŋ. Riɛk ɛ ya pal ɣöö jäl ɛ rɛy lɔkä kɛ liw thil gua̱a̱c cɛ wä thi̱n ŋot ɛ lia̱t ɛ thi̱n. Mi ci gaa lɔkä ku kɛy. Ɛ ca nyuɛny mi ciek kɛ nyuɛny wi̱i̱ ya̱r a diɛ wee dan ɛ ca kudä. Mi dee yɛn ɛ guiy ɣöö di lät gölä ɛ löŋu. Mi ci kɔn wä guiy kɔn. Dee lar ɣöö min ca la̱t kä wa̱a̱t ɛ gɛ lɔkä ɛ ɣa̱kdiɛn. Kä ŋa̱n ta̱a̱ kɛ thiec kɛ kɔn. Kɔn ɛ itin kɔn la gaat cieŋ ti la gaat lɔkä. Mi te kɔn bitdä kä kɛn gaat tëë ca nyueny ca töl. Rɛy cieŋ kä wa̱a̱t. Ɛn buɔ̱ɔ̱t kakɛ kɛ ɛn cuɔ̱c kä tekɛ thi̱n. Mi te kɔn bitdä. Thilɛ gurupni ti jiɛc kɔrɔ kä jɛn lia̱a̱ kɛɛl ɔ ɛŋu? Mi bit kɔn kä community ni ɣɔ. Bit kɔn kä online ti la lat kɛ ŋɔak thi̱n ɔ. Kä lia̱a̱ ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö cɛ tuɔɔk. Ca nyueny mi ciek ɛ nyueny ɛ danɛ ca tul wi̱i̱ ya̱r a diɛw ca tul kä waat. A gaat in kɔn in ti la gaat wec mɔ tin gaŋ dhɔriɛn. Ɛŋu? Ɛ thiecdä mi tɔɔn mi wä kä kɔn nɔmɔ. Guel ni ciɛ mani kɔn. Guel ni cieŋ, guel ni gaat, guel ni nɛy tin diaal kɔn ci cuc. Guel ni ji̱ buɔ̱ni mi lät kɔn kɔn nɛy tin an ti jɛn wä banɛ kɛ guel. Ruac jɛ kä community ni kun. Kɛ ɣöö yɛn la lät yɛn yɛn kun kä community ni. Go̱o̱ri rɔ gua̱n diaal in kɔn in tɔŋ te kua̱r community ni thi̱n. Guel lɛ cieŋ. Nöm mi dee kam yɛ kä green tɔ la ci yɛn lɔw diaal in kɔn in te gua̱n in dee yɛn thi̱n. Gaat cuc kɛ gua̱mi tëë kɛ ji̱ buɔ̱ni. Tëë nɛy ti duth piny ti cuc nɛy tin kɔn la cie manikiɛn. Tɔrɔ guɛyɛ kɛ. Guɛyɛ kɛ kɛn cär kɛn tɔrɔ. Kä jɛ nɛy dan ɛ la la nɛy mɛ dan. Ɛn ɣöö gat ga̱a̱c ko̱m mi yɛ wä dhɔran. Ɛn mal ɛnan ɛ jäl kɛ kɛ i̱ wec kɔc. Ci jɛn mal dan tekɛ Jubɛ. Kɛn ca kä jiö bia mal bia ja̱a̱l ji̱ Jubɛ. Ca rial kä kɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ clear. Jäl kɛ kɛ two different story. Cikɛ jäl kɛ one story. Ko̱o̱m lar kɛ jɛ wec kɔc kä ŋuɔt ɛ bok na. Ɛ kɔc wec indiɛn. Mal panan jɛ bilinga ji̱ nɛr kɛ mal mi gɔaa lɔŋ. Ɛ kɔc wec indiɛn mi ci kɔn kuɔ guic kɔn kä päär kɔn. Wec gua̱a̱r. Nɛmɛ thilɛ wec mi kɔc thi̱n. Ti ri mëë dan cä ruac thi̱n ɔ. Cu nɛy ti kɔn la ɣɔar kɛn riɛm ca ɣɔr ɣöö kɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ bi li̱w kɛ majority of future life mi dee na lɛ wä lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ next time. Bi ɣɔr ɣöö ŋä ram ɛ i̱ gat guur ɛ mi tëëk mi cam ɛ kɛ näk ɛ gat gua̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn ni thɔk kɛ i̱ ɣa biɛtdä. Ka rɔ̱diɛn distance ɣän i̱ ciötdä nɛ mi a guɛr cäŋ ɛ rom kɛ raan yak ni malɛ i̱ ŋu lat kɛ truth. Ɛn tämɛ kän i̱ jɔɔc. Ŋänɛ yɛ lanɛ mɛ ta̱a̱ ti mɔc mɔc ti la latdä kä la wäkɛ kɛ gua̱thkiɛn. Ta̱a̱ kɛ ti la latdä kä la pɛn kɛ thi̱n kɛ gua̱thkiɛn 100%. Mëë dan cä na jiɔ ɛn lɔw mi bit kɛ ɣä ciɛ ɣöö kɛ ji̱ nɛy ti cɔal i̱ ja̱a̱ŋ kɛ ciɛ ɣöö kɛ ji̱ kumɛ. Bit kɛ ɣöö ŋuɔ̱n i̱ ta̱nydiɛn cäŋ na dɔ̱ŋ bi ta̱nydiɛn bɛ ben. Ba latdä kɛn thilɛ ram mi ba cɔl. Kä thilɛ ram mi ba lär lär ɣän i̱ yɛ tuɔɔk. Mi ci kɔn wä guic kɔn. Cä lat wä riɛ ga̱y thilɛ mal mi no̱o̱ŋ dhɔran wec kua̱r. Lät ni kɔmdɛ kä ji̱n ca i̱ bi ka̱m kɔm kä bi nyuur wi̱i̱ kɔn. A thilɛ mi wi̱i̱ lat no. Bi ciɛ muɔɔri. Bi wäthkiɛn dhil wä cam. Ciekɛ mi cɛ wä go̱ri ɣöö derɛ wä go̱ri di̱t i̱ kɛn nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ la go̱o̱k kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn naan dɔ̱ŋ dee lɔw rɔ̱diɛn kulɛ mi. Dɔ̱ŋ dee rɔ̱diɛn kulɛ da̱a̱k. Mi wee mi ciekɛ nɔmɔ la. Kɛ bi nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ca göök ka̱a̱cni ca kɛ liŋ jiäk. Bikɛ kulɛ wä kui̱ göökni. Bi nɛy ti kɔn guɛc kɛ jɛ ɣöö nɛmɛ ɛ kac. Kɛn kua̱r diaal tëë te kui̱ kumɛ kɛn diaal kulu ca decide ni ɣöö ba ciɛ mani kɛn ba kɛn. Thilɛ mi ba la̱t. Bi na rɔ̱diɛn kulɛ da̱a̱k. Bɛ kulɛ dee ji̱ kuecä mɛ. Bɛ tekɛ ji̱ kuecä mɛ. Jɛn ciɛ kulɛ nɛn kä dak kuɛth ko ɛn puɔ̱nydɛ riɛw ŋäcɛ ciaŋ lɔkä ni ɛmɛ danɛ cɛ wä känɛ wä rup rup. Kɛ wä mi dɔ̱ŋ wä ni jɛn straight away ko ŋäcɛ jɛ. Ɛ ɣöö mëë ci ga̱a̱c ma nyuɔ̱ɔ̱n mëë cɛ tuaay. Ɛ ɣöö tëëkɛ gum dhun mi wɛl lɛ rɛy lɔkä cua wi̱cdɛ cua bi nyuɔ̱ɔ̱n a kä markäp. Cua wi̱cdɛ cua bi nyuɔ̱ɔ̱n a kä markäp. Ko min bec kä ciɛ maarä ni bo̱r cäär kä ɣän ɛnɛ ji̱ ram mi nan ɛn nööŋ duɔ̱ɔ̱r kɛ tetdu. Ɛ jɛn puɔ̱nydu la go̱r kɔ ko bi ram mi dɔ̱diɛn rɔɔdɛ kulɛ lɔ luee nɔmɔ mi gɔaa little bit. Mi ŋa̱a̱ kä ciɛ maarä. Kä kɛn gaat la gaa lɔ kä kɛn jäl kɛ kɛ luith kɛn jäl kɛ kɛ luith la nɛŋ ni next step. Ko ci go̱r ɔ bi kɔn wä cuɔm ni wi̱du. Gua̱a̱th ɛ jiɛn ithin. Ko ŋäc kɛn ɛ gɔaa min daan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ ala tɔɔckun muɔc muɔc ni kɔn cɛ jiɛ. Cuarɛ kɛ lɛl report kä Jubɛ tua̱a̱ wä nyin kun somewhere. I̱ bok na kɛ kɛm kɔl i̱ wiɛn ɛn rɔɔdun kɛ dɔɔr kɛ kɛ. Bia wä cua̱th ɛn wei kɛ mac baŋ. I̱ ma mac kɛm kɔl rɛy wei bäth a lɔ cua̱th män kɛ diɛl kɛ gatkɛ. Kä ŋɔac kɛ gua̱thni diaal kɔn ŋäc kɛn ɛ ɣöö di tik di kɛ jek thi̱n rɛy muɔ̱ɔ̱n baŋ a lɔ bä. Kɛ kɛ kɛm kɔl i̱ ca rɛn ɣöö ba kɛ ba wec nuɔ̱ɔ̱rä ba dämic kɛ kɛ. Okay. Ca kɛ rɛy ni ɣöö ba lät kä kɔn mi cär kɛn ɛmɔ, it's okay, duɔ̱ɔ̱r mi lat kɛ jɛ. Meni yɛn bä la tuay yɛn ɛ. Ɛn kumɛ tɛkɛ Jubɛ. Thilɛ ji̱ rɛy ciëëni ti kɔ̱kiɛn. Kɛn ji̱ rɛy cieŋ diaal ɛ kä wä rɛy rɛ̈ɛ̈ kulu. Bikɛ wä waŋ kɛ mac dan waŋ custom all the time. Ŋäni ciɛ ŋa̱c wee cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mi waŋ again. Ɛn shopping diɛn kä Jubɛ. Nɛy diaal in kɔn ro̱ŋ. A lat yɛn i̱ gɔaa yɛn gaat Nuäärä duɔ̱ɔ̱r mi cɛ wä thaarä. Thilɛ mi la lɛl lɛl. A lɛl kɛ mäth, a lɛl kɛ mäth. Mi bia kulɛ lɛl mäth lɛ ŋuɛ nathɛr yɛ da̱k canɛ jɛ ŋa̱c. Okay. Ɛn tämɛ cikɛ jiɛɛn wa bär wa kä kɔ. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ dee rɔm i̱ ji̱i̱k i̱ dee kä wänä. Ɛn tämɛ ca ŋa̱c ɣöö ci gat ki̱i̱r cikɛ buɔ̱m dhɔriɛn. Ca ŋa̱c ɣöö juäl tha̱a̱ŋ ker nyaŋ ɛ duun ɛn i̱ diaal. Thilɛ nɛy ti ba näk bär i̱ tɔt mi mat kɛn rɔ̱diɛn kä Jubɛ bikɛ wä. Okay. Ɛn tämɛ ca latdɛ gat ki̱i̱r gua̱a̱mɔ. Gat luaak bumɛ thi̱n kɛnɛ gurupdɛ. Bɛ kui̱ Nuäärä kui̱ mɔ bɛ guic. Kɛ gaat kiɛn in kɔ̱kiɛn in buɔ̱m buɔ̱m ni yɛn kɛ wec ti nin nyuurä kɛ thiaŋ kɛn wäär. Ba kui̱ rool buny ba guic. Pal ni jɛ gaat ki̱i̱r kui̱ rool buny mɔ. Ba lat ba lat. Puɔ̱nydɛ bo̱r cäär mi ca jiɛ ɣöö ɛ rɛy lɔkä mi naan. I̱ mi ba bo̱k ɛ kɛm kɔl ciɛ mal i̱ cikɛ la diɛɛr. Kɛ ɣöö gua̱a̱m ti rɛy dɛ lia̱a̱ jɛn ku lɔw puɔ̱nykiɛn ɛ päär. Okay? Cikɛ la diɛɛr ba ba̱ny ɣöö a bo̱k ɛ nhial ɛ gar ga̱a̱c ko̱k kɛn ɛn gurup Salva Kiir. Ba lut kɛ piny bikɛ pɛn Bor. Mi wä Bor thokdiɛn wä lɛ ba kɛ juɔc gua̱a̱ ɛ dan ɛ ŋäc kɛn ɛ kɛ 2013. Ɣän ɛ jɛn ɛ la tekɛ diit ɛ la liŋ ɛ mëë a yot ɛ Bor ɛ ca̱r ɛ Bor cu mac di luuy umëë ni kun ma puur. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa. Ba kun ma puur ba bäl this time ɛ wa ɛ kui̱ lat. Bɛ cop kä jɛn Warap ɛ gaŋkɛ. Bɛ jiääk ɛ jiääk mi di̱i̱t banɛ loc dɔɔr. Ɛn jäk bɛ rɔɔdɛ loc cam kärɔadɛ wec banɛ jɛ dup. Banɛ cua̱r ɣɔm ji̱i̱t ti jäl thär jiɛn. Kɔn South Sudan jiäk kɔn ɛ kɛ kɔn diaal mëëdan. Ca bi lar i̱ tëëkɛ nɛy ti ba la̱th ni da̱a̱p ni bi pek jiääcni kiɛn wanɛ mɛ kɛ nɛy. I̱ kɛ nɛy ti wa kɛm kɔl ala yio̱w ti kɔn in kula yio̱w resources wec ja̱a̱th in dee kuli cam gaat diaal in kuli tuɔɔrɛ in Nuäärä. Kua ilɛ cam a gaat ti kɔn in dɔ̱ŋ kua la gaŋ i̱ kɛ ci li̱w. Thilɛ mi bi wä happen like this. Okay? Nɔmɔ bi nɛy yɛn nop kɛ yɛ mäth kä ɣöö yɛn latdɛ jɛ kɛ latdɛ mɔ. Kä kuädä kɛ ciɛ mari ni lɔw la wuɔk kɛ yɛ mäth, la wuɔk kɛ yɛ mäth kɛ ɣöö Bor cɛ la jälɛ jal kuɛt. Cɛ jälɛ rup rup. Kɛ ɣöö la kɔn jɛ go̱o̱r ɣöö what is going on? Okay, mi ci kɔn ɛmɛ kulɛ, what the next step? Kɛ next step. Nyɛkɛ mɛn dɔŋ mɛn a gaat. Kɛ ɣöö thilɛ mi lɛl a kɛɛr kɛ mi la wa mi tɛɛk a duɔ̱ɔ̱r mi jäl kä jiɛ gär gär cu yɛ campaign ɛn Bor cär ya kɛɛrɛ. Cɛ kɛɛr kuc. Kɛ ɣöö mä lɔk kä ba bi nɛy gaat bi nɛy kɛ lɔ jäl kä yɛn. Mi naŋ nɛy kɛ kui̱ gaŋ kɛ gaat ki̱i̱r ɛ bakɔ bär wä dhiay kɛɛl kɛ kɛ. It's okay. Bakɔ wä thi̱n. Ɛ kä bo̱o̱k rɛy lɔkä ba dɔ̱ŋ wuni kɔ ba la̱t nan dɔ̱ŋ la̱t kɛ kɛn ba ŋa̱c kɛ ŋäc kɛn ma lät kɛn. Thilɛ ɣöö gak na rɔ̱diɛn kɛ rɛy yiëë thilɛ nɛy thiɛŋ ni ti bakɛ gɛɛrɛ ni ɛ rɛy ruɔ̱p nan. Kɛnɛ rɛy ko̱dä ma nan kä bakɛ jɛ la̱t. Ɛ gɔaa ni ɣöö bikɛ ruac kɛ ɣöö ɛn tämɛ bikɛ ruac mëë ca guiy ɣöö ci lɔ wäŋ kɛɛl ɛ bɛ tem ba lo̱k ɔ. Bi Bor bɛ tem ba la̱r Bar Gidhɛl. Bi Bar Gidhɛl bɛ tem ba guic. Ɛ jɛn na nɔŋ tuɔɔk tämɛ nɛnɛ ɛ cɛ cakɔ jɛ nɛn kä cɛ gɔaa mi lɛl kɛ rɛy Nuɔrä. It's not right. Cɛ yɛ nɔŋ damar ani ci jɔɔc kä pay lɛ kui̱. Ani wɛl Green Top malɛ. Malɛ mi kɔalɔ. Merry Christmas, Happy New Year. Ŋualɔ, tɛ lɔc mi dee ti lɔc dee kɛ, thank you. Ani Merry Christmas, Happy New Year to you too. Dhɔran ni lɔw. Ɛn ni kɛ laat ko culture ca culture. Ɛn ni kɛ laat ŋun ca ci pɛ tɔ. Gua̱a̱th ɛ bɔ. Kɛ laat kuɔth ni ti nhial. Ko kɛ ni ca ca bi kun ca bi kun tɔ. Ɛ kɔn lɔw. Ɛ ti tuɔɔk kɔn banɛ cuŋ kɛn tuɔɔk kɔn kɔn lɔw. Ai. Dhɔran. Kɔn ci ne gur kɛ jam ku woi dhɔran. Tani. Yɛ ram mu jam mu naŋ. Mi ni jam ku jam mu jam mu bɛ dɔkä. Kuth nhial kɛnɛ piny. Bi kuth ri ga̱a̱c bɛ kui̱. Kuth Ga̱a̱y bi Kuth ɛ kɔc ni nhial. Kɔn ci kɔn kɛ ja̱ŋ, ja̱ŋ, ja̱ŋ lo̱k kɔn kä Kuth na rɔ ja̱ŋ kä ja̱ŋ cɛ ka go̱r. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱rɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kä mun South Sudan. Ja̱ŋ thilɛ, thilɛ nuɔ̱ɔ̱r tëëkɛ ni kɔk ni ɛ South Sudan ɛ dundan kɔn nhial ca dee pal ja̱ŋ, ja̱ŋ mi. Cɛ päl, cɛ päl, cɛ päl. Yani kɛnɛ nɛ diaal kɔ kɛnɛ wut kɛnɛ ciek kɛnɛ diaal. Mɛnɛ nɛ di Jubɛ ya yuɔl kɛn kɔt kɛ dual. Nɛ di kɔt kɛ Jubɛ kɛn dual kɛ ja̱ŋ. Ɛ bä ja̱ŋ mi ruac ni rol ciɛ naŋ nan. Rol ciɛ naŋ nan ja̱ŋ mɛ mi ruac ni ciek. Ruac ni ji̱ kä yuay. Ɛ ja̱ŋ nan dee wi̱c ɛ ŋu, ɛ ja̱ŋ nan. Ja̱ŋ nan dee wi̱c ɛ ŋu nyama. Ruac ni ji̱ kä kɛ ja̱ŋ diaal go̱r ni wä. Rɛy lɔkä mi wä ji̱. Ɛ kä kuɔth kɛ lɔkä rɔ̱diɛn. Wa lɔ kuɔth kä rɔ, bikɛ nyieny kä rɔ, wä kɛ wä nyieny kä rɔ. Bi ja̱ŋ kɛ ya̱r kɛ. Bi ja̱ŋ kɛ ya̱r kɛ. Bɛ ben gaar ben ni kɛ piny. Bɛ rɔ lɔkä kɛ kuɔth. Kɛ cikɛ da̱k kärɔ̱, cikɛ da̱k kärɔ̱. Cikɛ da̱k kärɔ̱. Ɛ narɛ, lɔw diaal ti kɔn kä Western world. Lɔw diaal ti kɔn kä Western world, ti kä Canada, ti Australia, ti kä America, ti kä Europe. Lɔw diaal thilɛ ɣöö, thilɛ ɣöö ti lɔa, kä thilɛ ɣöö, thilɛ ɣöö bi raar kä ɛ na mät kɛ bi dan i̱ tuɔɔk ran. Ɛn ti liŋ Green Town. A liɛŋä ji̱ ya. But jɛn wee network la tɛ ta̱a̱ mi cärɛ mi la dak käp jɛ ba liɛŋä ji̱. Ai kɔn. Kuay li kui̱ yɛn bieu mi dɔ̱ŋ liŋ yɛn dämanan derɛ gɔaa wä dee yɛn a lar kɔp. Okay. Network de jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Yɛ la look like käbɛ jɛ la jɔw de käbɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ni ma ri nyi bol cä inɛr kɛ mal ɛlɔ̱ŋ nya bor car nyi bolam. Ɛ jiö Merry Christmas nyɛ mi gɔaa. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ te dhɔran ɛ jɛn ruac ithin. Ɛ cärɛ mi pay ben tɛmɛ. Yeah, min te rɛy wat kä wä kä yuay man an cie mi gɔaa. Ɛn ɔ jiö ni gat kɔn kä yuɔth ɛ wuɔthkun kɛ wɛy mi dɔ̱diɛn. Cie la̱a̱t ɛ jɛ kɛ wɛy na dɔ̱ŋ la lät yɛn ɛ nyin kɔn iwä. Mi ca guic ɛ ɣöö bök ɛ na kɛ nhial i̱ jɛ la big issues. It's okay, bia la gɔl kɛ dɔɔr. Kɔn rɛy ruɔ̱pdan nan thilɛ, thilɛ ram mi kui̱cɛ. Ɛnɔnɔ. Bia ta̱a̱dɛ bia lɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö ɛn garga̱a̱c jɛn i̱ wec kɔc kä mac kɛm kɔlä mi bok ɛna cɛ i̱ stop. Ɛ lɛ ŋut dee kulɛ kɔc kɛ wec kä wec bol kɛ ni na thi̱n mi ca wä guic kɛ jɛ. Truth a la lat kɛ kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n la wä kuoth. Ɛ jɛn i̱ la thuɔ̱k kɛ ɣöö ben i̱ jakä lɔr ji̱n mi jiök na i̱ palɛ rɔ̱dun piny i̱ ca yɛ bi na kä bi na ben ɛ ba na ben na. Ci na kulɛ jiök di. Ci ŋuani ram mi jiön a gaŋ rɔ cäŋ ni ɛmɔ kɔn cäŋ ni ɛmɛ yɛn kɔn ji̱ social media kɛ kɛn kɔn i̱ ti kɔn däŋ ni wei. Kɔn la jiön ni na bä gaŋ rɔ. Ci rɛ mi kɛ kɔn luaak in te mi wi̱c. Okay. Ci kɛ kɔn i̱ ti dɔŋ däŋ ni ni jɛ wei ci rɛ mi luäŋ ni ni niɛŋ kɛ ŋa̱a̱t in kɔn dɔŋ kulɛ te cäŋ täämɛ. Ci ni däŋ ni jɛ wei. Dämaari ma jowos. Ma jowos, network du jɛ kɛ lɔŋ gat mar. Nɔmɔ dee go̱r ɣöö nɛnɛ ba lat yɛ kɔn ci nɛy däŋ a wec jiö nɛy ni gaat gaŋ rɔ. Jɛn a lun ɛ nɔmɔ a kɔn tëër ko̱o̱r kɛ gaat kɛɛl. Okay. Ti la nɛy ɛ ɣöö mi lat kɛ kä gaat ɔ jiäk ɛ ko̱o̱r ko̱o̱r tɛɛr kɛ jɛ kɛ dup diaal. Tɛɛr kɛ jɛ kɛ ruay, tɛɛr kɛ jɛ kɛ nɛy ti te wandɛ, tɛɛr kɛ jɛ kɛ support everything. Tɔ kɔn i̱ tin kɔn in dɔ̱ŋ kun i̱ support ni wei in an in dɔ̱ŋ nak kɛ na ɣöö mi jiääk. Ca na bi nak in liam i̱ jiök kɛ na wei a kɔc kä bol kɛ na ri wei. That is not going to work. Mi ca wee lar kɛ jɛ bi nɛy tin kɔn tin wai a raan a miss kɛ naŋ nath. Bikɛ wee i̱ ca dee cu lat inɔ ciɛ jɛn ta̱a̱ la lat kɛ nyin lɔk, nyin lɔk ba kɛ lat ni kɛ go̱lä. Ca kɛ bä lat kɛ lat kɛ nyin wä diaal. It's not going to make sense lan a thuɔ̱k. Kɔn go̱o̱r kɛ ni wä kɔn lɔ kɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä nɛnɛ a kɛn kɔn pa̱a̱t kɛl mi bum mi ŋot bɛ kɔn ni te kɔn bitdä. Mi kɛn kɔn ni car ci kɔn bä lat. Ɛnɔ ɛn te mi go̱o̱r kɛ ni wä ba kɔn kuɔth. Banɛ nyieny kärɔ̱dan. Mi wä kɔn cu nyieny kärɔ̱dan ba yu ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn dhɔran kɛɛliw as kɔn nuɔ̱ri ca jäl kɛ wa̱ri. Thilɛ gua̱a̱th kɛl mi lɛl ɛ ŋuɔ̱t mi cɔal i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ dee raydɛ la lar. Banɛ cua kuay nyɛ wanɔ. Banɛ cua nɛy ti guɔ̱r kɛ naath ni ɛn gua̱a̱th mɔ. Banɛ yu thil rum kä banɛ yu thil boc. Cɔl i̱ boc da. Kɛ ɣöö kumɛ la no̱o̱ŋ ni activity tin ti gɔw wi̱c. Kɛ ɣöö ba kulɛ bä guɔ̱ɔ̱r kɛ tin gɔw ti cɛ no̱o̱ŋ. Thilɛ kumɛ mi la no̱o̱ŋ ni mac wi̱c. Kä bi nɛy tin kɔn la la̱a̱tkɛ ba na wi̱c jiök i̱ wec kɔc kä wec waŋ kɛ na thi̱n. Ɛŋu kulɛ kɔc? Kä mac tëë rɛy wec mi ca wä thiec kɛ jɛ. It's not make sense. Dämaari Majos, welcome back. Okay. A cɛ kä ŋuɔ ci jɔw dee nyɔ, jɔw dee gɔaa tɛmɛ. Jɔw dun tɛmɛ cɛ rɛ mi cɛ rɔɔdɛ ku car kua. Ci ku thil ni. A dɔŋ a jɛn the first time wä bi ben kä Green Tall Show. Dɔŋ ci nɛ ni cu. O ci rɔɔdu cɔl ma jɔw. Thank you. I thank you, Green Town. Ruac lɛ ti ruac mi gɔaa path nɔk nɛ kɔn lɔw. Ko media lɛ di ɔ bi nɛ jɔɔy kɔn diaal. Ram mi cɛ liŋ ni rɛ cieŋ bɛ liŋ kä dhɔran kɔn diaal. Kä kɔn bor cär dhɔran. Ci kɛ nɛy ti kɔn ti kä yuay ci mac kiɛɛr. Ca mobilize kɛ nɛy ti kɔn ɛ kuäärɛ ti kä yuay. Gal gal ko̱r gal wa. Cɛ kɛ mobilize. Ɛ bi na nyieny kɛnɛ cietan ca lɛ da kueth cietan ci kuth liɛ tuɔ. Ca lɛ da kueth. Mani ɛ thiet det ti gɔw kulur kɔn jɛ gɔw ti na ko̱r. Ca lɛ da kueth. Da kueth ci cietan ɛ tuɔ. Yani muɔc kɛ yɛ yio̱w, muɔc yɛ yio̱w kɛ Jubɛ. Ɛ jɛn gaŋ ni yio̱w kɛ. Ɛ bä nyieny kɛ bä nyieny. Gabal, gabal ni ki nɛɛkɛ. Ɛ cɛ lɛ di kä cäŋ ci nɛɛku ci kɛ lɛ di kä. Ɛ diɛ nyɛl jɛ. Cɛ dɛm nyɛl. Ko cäŋ yi raan cɛ lɛ di kä cu nyɛl. Ayɛ ɛ cɛ cietan ɛ thuɔ, ɛn da kueth cietan ɛ thuɔ. Rɛy lɔkä mi nan kɔn ci kɔn lo̱k ni jaŋ, jaŋ bɛ kɛ ɣöö bɛ gat bi ka̱n, bɛ ciek ka̱n, bɛ wut ka̱n. Yani bɛ i̱ waŋ duël. Ay, ɛ kɛn nyin kɛ jaŋ. Thilɛ kumɛ mi tekɛ Jubɛ. Ɛ kumɛ mi tekɛ Jubɛ, thilɛ ɔ kumɛ. Kumɛ mi dee lat kɛ kui̱ kɛl. Ciɛ kumɛ. Kɔn lɔw te kɔn kɛ politician ni ti gɔw tekɛ thi̱n kɛ Jubɛ. Ca juɔl in kɔt kɛn diaal. Kɛn diaal cikɛ gɔ̱r ca juɔl in kɔt kɛn diaal. Duɔl kɛ jaŋ duɔl raan kɛ lia̱a̱. Ɛ wa wuli bä meth dee luth kä bä ciɛn dee bä luth. Dhɔr ɛ kɛ mi wä kɔn thil cieŋ rɛy lɔkä kɔn low. Cäŋ ni ɛ Jubɛ ci bi kuɔm ba wumdu ba bi tɔŋ rɛy duëëlu kä Jubɛ ɛ jaŋ. Bɛ bi lay ni rɛy wumdu ni kä Jubɛ. Ni kä Jubɛ kɛ bɛ wumdu bi tɔŋ. Kɛ ŋäc yɛ ci Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cikɛ thil luɔt. Nuääri diaal, rul Nuääri diaal, ci na cam jiɛc, ci ka ji̱ mi̱eth. Ci raan gui̱ni jiacdɛ. Cɛ lɛ kuɛ̈r kɛ ɣöö kɛ mun Nuäärä. Kɛ ɣöö jaŋ jɛ ni kun ɣöö tëëkɛ mun ya naŋ Nuäär, mun jakä naŋ ni. Ɛ kac. Thilɛ mun ya naŋ mëëdan. Ay, kɛ mun diaal, kɛ mun kɔn. Kɛ mun kɔn dɔɔni kɔn. Thil ram mi tëëkɛ bɛ lɔ jɔw. Okay. Dämaari ma jɔk, kä jɛn mi derɛ wä lan ɣöö nɛnɛ, ɛ tɛɛrɛ ni duŋ muɔ̱n ɣöö. Ɛn situation ɛ te na thi̱n ɛ te mɛ tɛɛr muɔ̱n. Ko mi ca ku guɛy kɛ jɛ ko ɛn kum bä cɛ la tɛɛrɛ ni muɔ̱n kɛ ko̱r i̱ tɛɛkɛ nɛy ti bɛ wä duɛy kɛm kɔl i̱ bɛ kɛ wä juɔc dɔɔr i̱ ba mun ku lɔ naŋ nɛy ti ci jɛn la naŋ mun nɔmɔ. La tɛɛkɛ ruli. Ɛnɔnɔ kä la tɛɛkɛ gua̱th ti cuali ba rɛt ti bi na pek thi̱n mi ɣɛɛ duŋ muɔ̱n. Kä mun dee ku pen mun in di̱t na ni luŋu. Mi ci ku wi̱i̱ jɛ nɛ mɛ lät ɛ puɔ̱ny nɛ wut mɛ cɔal i̱ Salva Kiir. Cɛ thɛn ni jɛ kɛ wi̱cdɛ ɣöö cɛ go̱r kɛ mi cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ nanɛ dɔ̱ŋ bi wä wi̱i̱ kɔam mi rut. Kɛn tuay ti 63 diaal kiɛ 64 diaal kä South Sudan. Bɛ wä include. Bɛ wä lar ɣöö wec mɛ ran ɛn naŋ kɔn kä jalath ba kɔn bɛ cɔl i̱ South Sudan walɛ. Ca i̱ nööŋ kɛ tuay kɛl, ca i̱ nööŋ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ, ca i̱ nööŋ kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Nööŋ kɛ jɛ kɛ kɔn diaal. Ɛn ni raan derɛ tekɛ benefit mi jiäkä jɛn a gan ja̱ŋ. Kɔ kä kɔn gan Nuɔ̱ɔ̱rä bä dee kɔn duɔ̱ɔ̱r, dee kɔn la nyuur, dee kɔn liɛŋ. Ɛ ci kɛ kɔn ɛ dee kɔ. Kɔ mi nak kɛ 2013 ba wec cu 91 ɛn nɛy te nyieeny kɛ ja̱ŋ kɛ 91 ŋän kɛ kɔl. Kä ŋän ya kɔn ɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal mɛ Nuɔ̱ɔ̱r ben tiɛw. Tɛ Nuɔ̱ɔ̱r mɛ a päl mɛ raan. Anɔmɔ jɛ dee raan a la car ɛ ɣöö ji̱n ɛ ciötdä bum bum ɛ ku ka̱r iŋɛ. Ɛ cäŋ ji̱n nɛn ɛ ŋäni cɛ te thi̱n yaŋ cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱ni ɛn kɛn mëëdan ɛ cikɛ riŋ. Kɛn nath Taban Dɛŋ ni kɛɛl kɛn ɛ tëë tuɔɔk kɛ ɣöö ba system nuɔ̱ɔ̱rä ba ŋa̱r ŋa̱r. Mëë cikɛ wä kä Jubɛ ŋäni a wä cɔl nuɔ̱ɔ̱r wee. Ka̱n kä moc ciöt mi dɔ̱ŋ ya nuɔ̱ɔ̱r wä mathin. Ɛnɔ ka̱n kä wä cɔl Dinka wee wunɔ. Ca kä wä cɔl nuɔ̱ɔ̱r wee. Kɔ ŋa̱c kɛ jɛ wä kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ mi puɔc dɔɔrä cäŋ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r wee. Mi dɔ̱ŋ ci ciɛ muɔ̱ɔ̱r kɔak kɛ yio̱w ŋot ɛ ba wä cɔal i̱ gua̱a̱ bi thi̱n. Ɛn ɛ mɔ jɛn tëë mi dee kulɛ guic ala tëë mi thil luɔt. Ni mi ca kui̱ yɛn te mɛ Riek Machar kɛ gaari tin diaal kɔn ɛ dɔ̱ŋ te kɛɛl yɛn a duɔ̱ɔ̱p lam ni Puɔt Kaam ni Gatwec Lam ni kɛn gaari kɔn diaal kɔn mam ni kɛn dhɔl ɛ tiɛn ti diaal kɔn ya kui̱ yɛn kɛ gat Machar kɛɛl. Li̱w ya duer kä jɛn South Sudan. Mi thil ni ɛ humiliation mi ya wä guic kɛ jɛ. A dee nuɔ̱ɔ̱ri lɛ lar kɛ lɛ biɛn i̱ wec kɔc. Nɔmɔ mi ci wi̱i̱ guic jɛ wec derɛ kɔc. Kä yɛn kɛ nɛɛkiɛn kɔn la politician ni kä waŋ kɛ gaatkiɛn kɛ chemical. A kɔc wec in diɛn. This is my topic today, wec gua̱a̱r mi thiec kɛ ŋɔ. Rɛy nɛɛni ti kɔn dɔ̱ŋ kɛn ni lat kɛn ni kumɛ kä te ɣɔw kɛ mi cɔl kumɛ. Kumɛ mi dee section du lo̱wɔ. Kä ba i̱ jiö jiö ni section du wec a kɔc. Kä thilɛ wec mi kɔc ba mec lɔ ja̱ ba section wä bä i̱ yɔm i̱ ana wä nä bi na bi jiö tomorrow. Ɛ wec kɔc, ɛ wec kɔc. Ɛ lɛm kulɛ kɔc yɔ. Mi ca wä guɛy kɛ jɛ liŋ rɔdi. A Green Town. Yani kɛni lo̱wdiɛn kɛ Riek Machar. Kä raandu cäŋ ca yiɛn cäŋ ca duel wal. Yani ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ. Raandu cäŋ tɛ duel wal tɛ kɛ duel, tɛ duel yieen, tɛ duel ti yieen. A cäŋ lo̱w jɛ bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö raandu ruac yɛn kɛ thok kɛl kä riɛmdun kɛl. Mi kɛl a diɛn kɛn politician dia. Okay. Riek Machar a kualo. A ku kän la wä ca lɛl lɔ. Aŋa mi ci system lɔ cuŋ kɛ ɣöö Riek te mi jakä sijin. Ram mi nan dɔ̱ŋ dee gaat nuɔ̱ɔ̱ri tëk lɔ ji̱ te dee te mi kä kɛn gaat te raar aŋa. Ni kä Taban, wer kä wut yal kun puɔc bi wä kä Gatwec Mac bi wä kä kɛn gaat diaal, ɛn Riek Gai la wä wec kɔc kä thil wec mi kɔc. Ɛnɔnɔ ku kä nem kɛn diaal. Ram mi nan dɔ̱ŋ la ni boy mi cɔal wä dee gaat nuɔ̱ɔ̱ri tëk dee South Sudan ku yɛ la wä tëk kɛ kui̱ thi̱n aŋa. Mi dee kulɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɔw ɔ ba lat ɔ yɛn ɛ kuɛn na kuɛ kɛ paramɛ dan ɛ go̱o̱r kɔn ɛ jɛ ram tekɛ sijinɛ. Kuanɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r diaal kuanɛ kɛ pal. Thilɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä, thilɛ mac mi lɛl ɛ yɔr wec nuɔ̱ɔ̱rä, nuɔ̱ɔ̱rä ba ku no̱o̱ni kɛ kɛ mal puc. Banɛ ku naŋ ni activity ti gɔw wi̱c ti ba wä lat. Bi raan mac dee cu wä lath piny kɛ wä bɛ gaat kɛ wä lät kä yök. Aŋa mi cu rɔɔdɛ jiɛc kä kɛn politician kɔn diaal in di̱t in kɔn nɔŋ te raan kɛ rool. Kä tɛk kä diktur ɛ sign kɛ South Sudan. Kɛ wä Taban Dɛŋ tëë thi̱n. Green Town kɛni mi kɛn politician ni kɛn ni di kɔn gɔw kɛ Riek Machar gɔw mi ji̱ Riek Machar ya na ca guany kä jaŋ. Ɛ dɔŋ bi te ram de bi rɔ lɔ cuŋ rɛy nuɔrä ŋa di bɛ yɛ lɛ kä nuɔrä bä cuɔŋ kɛɛl kɛ yɛ kɛ kur dan tɛɛt yɛn bi ne kɔn jaŋ banɛ tet kor. Ɛ mi nan ti lɔcdiɛn ti kɔn ti lɔcdiɛn ɛ canɛ dee kɔn Riek Machar. Riek Machar thil ram kok kɛ jɛ. Lakin jiɔk ni lɛ ni doru rol nuɔrä. Exactly. Ɛ ci, ha? Ko Riek ca ku jiɛc, ram kɛ rɔɔdɛ ku jiɛc. Ba kulɛ wä lo̱o̱ ciɛ ji̱ Riek ci nɛ i̱ go̱o̱r. Ɛŋu ca duɔr ɣɔn ɔ? Ba duɔr wä ɣɔn ci Riek li̱w. Okay, kä mi kuayɛ wä ɣɔn cɛ ku li̱w Riek. Ŋa bi lɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ? Kä ni ji̱n bä ji̱ ram mi bi wä ɣɔn ci Riek li̱w bi lɛ li̱w wä ni kɛ lia̱a̱ ci li̱w, ci li̱w kɛ Riek. Kɔ ca i̱ bi nhɔk naath. Ba i̱ nyɔk lo̱k kɛ ɣöö mi wee kuäär lo̱k kɛ na ba i̱ wä lo̱k kɛ jɛ ciɛ mi ci Riek lo̱k ciɛ go̱r ɣöö dee li̱w. Ɛnɔm bä dee Riek la car kä ruadu. Ɛn ɣöö thilɛ meaning Riek Machar bä cäŋ cɛ tëk. A cɛ te tëkä cɛ dee tëkä run a wäl kɔ̱kiɛn derɛ go̱r ɣöö bɛ la kuäär kɛ ɣöö run di̱t a wä ni kɛn kɛ ben. Ca ram mi di̱i̱t. A cuarɛ South Sudan däk ikɛ ilo̱k yɛn i̱ Riek mi lɛn yɛn ka nuɔlɛ reni chemical tämɛ. Ku yɛn a thɛdä jɛn ɔn cia wä rɛy lɔkä cia wä kä mac wut ɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱r ti diaal kɔn ku yɛn kɛ dä derɛ la ni ɛ lo̱k ri kɛ ɣöö Riek jakä Jubɛ. Kɛn diaal wa Riek Machar. Riek kuäär kɛn ni ɛ wecdun kɛ ɣöö ɛ ram mi kulɛ wut kä yɛ ɛ jɛ Riek ya yo̱ yɛn. Yɛn nɛy diaal ci ma wuni bia nɛ kun kɔnä ɛ jɛn ɛ nyuɔ̱th kɛ yɛ tämɛ. I̱ run i̱ luk mi wa i̱ luk ba wä lar i̱ ɣöö kɔn cikɛ kɔn te kɔn dɔ̱ŋ näk nɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ rɔ. Kärɔɔdiɛn nen kiökiɛn kɛ tin kɛ nuɔ̱ɔ̱ri te nak kɛ ciɛ manikiɛn bia wä luk kärɔɔdun. Ɛŋu cia cär ɛ wec gua̱a̱r mi nak kɛ yɛ cärɛ mi ca wäŋkun yɛn. Why? Nɛmɛ näk yɛn rɔ kärɔɔ täämɛ. Thilɛ nɛy ti juri göl i̱ nyieny kɔn kärɔ̱ kärɔ̱. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la politician ni ti yɛn ti kɛ mi di̱i̱t mi te thi̱n. Riek Machar ya yiɛn. Moc ji̱ ram tekɛ luaŋ ku rɔɔdu mi jiɛ yɛn. Kɛ ji̱n lo̱w ni Riek ni wä Riek ja yiɛn. Ɛn te mi wɛ kä 1 year kä sijin. Okay, thilɛ, kɛ luth mi ca go̱o̱ri wä ba luny kɛ wä thilɛ mi jiäkä mi cɛ dui̱r. Rɛy kä ti diaal ci rɔɔdiɛn mɛth kɛ jɛn ni kɛ tuk kɛ Nasir. Yɛn kɛ ni yɛ kɔ go̱o̱r kɛ ni reaction dun wä yɛn bia react di bia ŋuɔn näk yɛn ni ciɛ muɔr kun ciɛ bɛ lɔ te wun nuɔr mi bum. Kä Riɛk Macar kɔn mä nuɔr diaal ci nɛ yɛ guiy jɛn wun bum ni jɛn kä wun nuɔr. Kɛ ɣöö ŋu thilɛ wut mi bum mi laat jɛ ɣöö riɛw mi ca ku yiɛn ɔ ɣän bä ku cuɔ̱ŋ gua̱ri. Ani ci wut kuec Jubɛ jɛn ci rɔɔdɛ lɛ jiɛc ɛn tämɛ ɣöö nɛn ɛn thaay mɛ te Riɛk Macar thi̱n bä cuɔ̱ŋ thi̱n. Ani kɛn ni na lɛ te thi̱n tämɛ te ɣɔw kɛ ɣa̱c ɣöö ɛn tämɛ ɣän ɛ wut kuec Jubɛ mi bo̱o̱th jɛ. Green Town kɛn ni ci nɛy dee wä kɔr Riɛk Macar, Riɛk Macar la pelɛ thilɛ mi la muc a cip. Kä jɛ la ŋu cɛ rɔ ku jiɛc ɔ. Ɛ thilɛ mi la muc a cip, ca nɛy dee kuɔk, ca nɛy dee kuɔk. Thilɛ mi muc a cip ɔ ci nɛy ku jiɔ, okay. Riek Machar ca yɛ dee kuɔk wä wiakä party dee Riek Machar. Kä yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn go̱r yɛn ni wä bia gaat Nuɔ̱ɔ̱ri wala yɛn ja̱a̱ŋ. Riet mɔ dee kɛ, dee kɛ, dee kɛ, dee kɛ. Ko mi ti kɛl kɛ ja̱ŋ. Dee rɔ̱diɛn ku jiɛc ɔ. Dee rɔ̱diɛn cu jiɛc. Dee rɔ cu jiɛc ɛ ɣöö kɔn mi lo̱ŋ nɛy, ɛ lo̱ŋ nɛy ni ɣöö Riek Machar la pel. Ɛn täämɛ kɔn bakɛ system na set. Go̱o̱r nɛy ɣöö bia nɛy kuɔɔr. Ciɛ kɛn Taban mëë cɛ cu wä rɛy nɛ, mëë cɛ kula rɔ ŋän ɛ täämɛ kuay, kua wä rɛy ɛn täämɛ kɛ loc kɛ ŋän rɛy yɛn gaat rɔ kɔ tiaal kä gat rɔ many kä kun puɔ yɛn tiaal ku loc yɛn politician kɔ. Sɛn ni system mi gol. Riek Machar yɛ luny wi̱i̱ kɔam kɔn banɛ kɔm banɛ yɛ guäl gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ ba kɛ luäk kɛ ɣöö Riek cɛ pɛn kä nɛm, cɛ pɛn kä nɛm derɛ ku liŋ. Naath ba la kuɛn kä ni ɣöö ci Riek pɛn kä thil ram mi jiɛɛr rɔɔdɛ. Mi ca wä guɛc jɛ mëë ca naŋ kä Congo ni ca ŋu lɔ lat ŋän ɛ nothing. Ca na bi nyɔk näk kɛ jɛn ko̱n a thɛrɛ mɛ ŋuɔn ani li̱th mëë ni ɛn täämɛ ɛ lo̱ŋ ca lɔ lat kɛ ni te raar mëë ya Riek ku yiɛn mi kɛ wuni pany. Kɔn män ci lɔcdɛ tɔ̱ yɛn ŋa̱c ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱ri ŋut ɛ gulɛ jɛ Riek Machar. Ɛ yɛn miɛn ɛ yɛn ca Riek dee nhɔk, ca Riek dee nhɔk, raan ca inhɔk baŋ Riek Machar thil ram cɛ ruac kɛ yɛ kä kɔn ɛ diaal la cɔl nɛ rɔɔda kɔ kɔn nɛ Riek Machar. But ɛ jɛn ɣöö guic nɛy ni yɛ ɣöö thil nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti cuŋ kɔɔrɛ ti cɔal i̱ cie mani ti giɔk nɛy ti kɔ̱kiɛn ni stop there. Ni ɛn Salva Kiir yikɛ dee pa̱r kɛn ɛ Riek Machar ɣöö la lo̱k yɛn gɔɔydun bia kulɛ wä nhɔn ti jak jiak. Wut ti da̱a̱n ɛ cuŋ ja̱a̱ŋ diaal kɔɔrɛ kɛ cuɔ̱ŋ in di̱i̱t naan. Cikɛ dee ma pa̱r kɛ Riek Machar ɛn wakɛ cuŋ rɛy mi ciek mɔ. Kula gɔ̱a̱r ɛn ciɛ ŋäc ruac. Green Town yi ran dɛmɛ. Riek Gai, Riek Gai, Riek Gai li Salva Kiir. Riek Gai cɛ a cɛ wilaya cɛ käm, wilaya na wäl cɛ ci ŋun nɛŋ lat cɛ kä käp cɛ Riek Gai. Riek Gai ŋäc ɛ kuɔm. Li nyɛ Salva Kiir gɔ̱a̱r, li nyɛ Salva Kiir ŋi̱ny ŋɔaani. Kɛlɛ ki nɔn palɛ Salva Kiir la kuth. Puɔ̱nydɛ Gatgai, Gatgai ɛ nɛrä. Palɛ Riek Machar. Kɔn i̱ diaal kɔn ŋäcnɛ Riek Gai ni mëë ka̱n nɛy ni da̱a̱k. Ciɛ gua̱dɛ 100% kɛ ɣöö cɛ tiam. Kɛn puɔ̱nykiɛn la wä kui̱ raan i̱ wä nɛnɛ ɛ system mi tëë di dee nööŋ puɔ̱nydɛ Riek Gai nɛnɛ wut mi leader 100%. Ɛ cäŋ cɛ jiɔni Salva Kiir ɛ wä ŋän puɔ̱nydɛ puɔ̱nydu ji̱n Salva Kiir. Ala wä Riek Machar ɛ mi ci kɔn go̱r mi go̱r kɛn i̱ ci mi cɔal i̱ Riek bä rɔɔdɛ jɛ. Cɛ wä sɛn i̱ system kä ɣɔw kuɛ jiɔni Salva Kiir i̱ system mi ca bi lɛl inɔ. Kɔn diaal dee kɔn riɛk. Dee kɔn ba wi̱i̱ yɛ, kɛ ri wi̱i̱ yɛ lar ŋun dɛŋ. Ci ciöt ɛ yua ciöri dee ni nhɔbɔ cɛ dee wä lar wä wec kɔc kä waŋ ana. This is duer kä jɛ Gatgai jɛn kɛl mɔ cɛ duer kä ruanɛ. Kɛnɛ wä ŋuan na ca lat kɛ wä waŋ ana cɛ bä. Green Town jɛ ni diɔ. Ɛ yɛn lɔw nɔ yɛn Riek Machar ŋu kä ŋän gatdun ca ŋä dieth kä yɛ. Ɛ mi nan te lɔcdɛ Gatgai. Ku dieth a ku ruac kɛ Salva Kiir bɛ Salva Kiir jiɔ yu dhɔr a guer. Clear. Cu dhɔr a yu guer. Ba kulɛ liŋ ca i̱ bi liŋ i̱ kɛ jiö na wec kɔc kä ŋun a nak na it's not going to work. Seriously. Yɛn wari ɛ wec ran a nyuur kä ruadɛ ɛ bɛ ti kɔn la dueer kɛnɛ cuŋ ɛ bɛ kɛ guic. Nɔmɔ dueer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n ba ŋän ɛ te mɛ puɔ̱nydu ji̱n ma jok dee jiɔ nɛnɛ ma jok ɛ ŋän la ruacɛ kä Green Town la cio la wä mi ca la dɔw i̱ jɛn ɛŋɔa kä guic jɛ ci jɛn ɛŋɔa. Why you not say Green Town nɔmɔ ca gɔa? Mi ciɛ lar inɔnɔ dee lɔ wä guic dee wä wä kɛ kä ma jok mi cɛ ŋäc jiɔ nɔmɔ ca la dɔw cɛ gɔa lɛ ŋun duɔr ca ku la di diet. Mi cɛ wä nyuuth thin yɔ ca wä guic dee ŋa̱c wä ŋän ca la di jiɛm mi na. Jiaŋ mi ci na rɔ diɛ lɛ thuɔ ɛ loŋu. Nɔmɔ jɛ nä kɔn kɔn ka nuɔr kɔ dual kɔn kɔ rɔ kɔ rɔ la guic jɛ wä mi ci ram mi ci jiɔ ŋa̱ nɔmɔ lɛ di wä jiɛk ɛ dɔŋ bɛ yi wä roc kä ram mi roc ran. Diɛ la jiɛ wä nɔmɔ ci la dɔ jiɛk ɛ. Kɔn män kɛ gaat tiɛni ti kɔn dɔŋ kä rani cop kä system. Ti nɛy kɛ thiec ti buɔ̱m buɔ̱m ti cia dee luäŋ kɛ luɔc yɛn wuni kɔ tin kɔn dɔŋ tekɛ government. Tekɛ government. Ti nak kɛ gaat today. Kɔ Kɔn, okay, kɛ 2013. Riek Machar ca juɔc raar. Cɛ wä ni kä Congo. Ci wun cɔal Taban Dɛŋ cɛ lɔ luɔc rɛy. Thilɛ system mi thuɔ̱ɔ̱m mi cɛ wä lat ni jɛ mi dɔ̱ŋ dee guɔ̱ɔ̱r jɛ. Cɛ wä lar ɣöö bi ruac ni jɛn kɛ jɛn bo̱o̱c raar mi ku gat gua̱n lɛ juɔc raar. Ɛnɔnɔ bɛ wä thi puɔ̱ɔ̱n ni ram bɛ wä lar ɣöö ji̱n Kiir nyääl liɛŋ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci gat gua̱a̱r ci juɔc raar i̱ wec. Ca liŋ nɔmɔ ya kɛt la dit cɛ na confuse ci tek jiee ci na kuëth ci ŋu teti. Ca pal thin ɛ 2013 nɔmɔ. Mëë yɛ ben tuɔɔk kä ko̱n na thɛrɛ puɔ̱nydɛ ɛn wut cuali Riek Machar. Ca lɛ ni käp ca yiɛn ni kɛn buɔt ga̱y ni kɛ kɛɛl in la guɛy kɛ dɔ̱ŋ dee raan gua̱a̱r in lɔ guäl mi tɛkɛ gua̱a̱m mi ci Riek wä thin. Cikɛ lɛ ni wä kään thilɛ mɔ la̱tkɛ. Ɛnɔnɔ kä jiɔkɛ na. In nhɔakɛ ni Riek Machar. In nhɔakɛ ni Riek Machar. Riek Machar dee kul kän ca nhɔk di kä yɔ mi cɛ bi raar bi wec kɔc. Mi cia la kä kɔnɔr mi cia la thin bi wec lɔ nuɛn bi na lɔ thil wec a ɣɔt bi muɛn lɔ kam ni wä kiɛn. Cäŋɛ ni ɛ ji̱ kɔ la nɔŋ ti dɔɔl. Cäŋɛ ni Jubɛ tämɛ mi tɛk kä thi̱n. Ɛlɛ wun mi dee kän ci nɛ Riek Machar ŋa̱th kɛ jɛ mi ca wä guɛy kɛ jɛ. Ɛŋa mi lɛ system mi thuɔ̱ɔ̱m mi dee guɔ̱ɔ̱r tämɛ. Mi kä kɔn wä wä kɔn kä agɛth. Green Town, Green Town, kɛn ja̱a̱ŋ, kɛn bi nɛ ni wun wärä mi thuɔ̱k. Mi ŋäc nɛ kɛ, ɛ jɛn wun wärä mi cuŋ kɛl nɛ, bi nɛ ni jɛ. Kɛ go̱o̱r nɛ nuɔrä bi nɛ kɛ cuth kä South Sudan. Wun wärä mi nhɔn nɛ kɛ, kä la dɛ duer, lir ja̱ŋ duer. Ni nhiam, ni jɛl kä ruadɛ. Ram nuɔ̱ɔ̱r mi lät kɔ duer kä jɛl kä rɔ bi nɛ na. Kɛ ŋäc yɛ ram ɔ ɛ wut rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin ram mi ci ja̱ŋ ci wi̱c cɛ waŋ mi nyuth. Okay, bi nɛ päl ram mi ŋi̱i̱c ni jiaydɛ kɛnɛ locdɛ. Kɛnɛ wä dual lɛ ŋä ni bä te ŋä do̱raar te ram mi do̱raar. Te ram mi do̱raar. Te ram mi do̱raar yɛn an bɛ li̱w. Lakin go̱o̱r wä bi lɔ te kɛ. Ai, lakin mäni cäŋ ci gaat ŋuan dap kä thil i̱ kam mi gɔaa kä thil mi la mun lɔɔkä mi nan ciɛ ji̱ raan. Mi nööni nuɔɔr, mi nööni kɛ lɔk rial cäŋ ni ka du dee wä, dee wä yä, dee wä yɔr, dee waŋ ala mac. Dee wä ni mun nuɔɔr mi nan cäŋ kɛ wä kuny cäŋ ci mu gɔaa. Dee wä yä. Lakin kɛ du gɔaa kɛ wä bi lɔw lɛ rikä a cäŋ bi li̱w kɛ sacrifice. Sacrifice rɛy lɔkä. Kɛ ci lɔw lɛ di kä ni gɔaa run ci generation ni kɛ generation. As a guy tut ci kɛ dee run wi̱i̱ luɔth cɛ yin bar nan te kä waat cɛ lat. Te kɛ dee ji̱ yin bar te kä waat cɛ lat kɛnɛ doki run wi̱i̱ luɔth. Kɛ guy tut ci cɛ kɛ dee cɛ win. Ki ci ran gur kam mi gɔaa. Gua. Ɛn tämɛ wä da cɛ la war dɔ̱ŋ ba la ram bi tɔ̱ kɛ run ba lɛt ba kɛ jiɛc. Kɔ ci na te kä Christmas kɛ kɛn ni na rɛw ti. Te na cieni but ba lɛt ba kɛ tɔ̱ run dɔ̱ŋ ba tɔ̱. Lakin mɛn a nɔŋ go̱o̱rä ɛn ɣöö diri riet thin. Tɛkɛ mi cä nööŋ ni wanɛ la topic kɔ cä kual ɔ kä diaal kual in ti diaal kɔ nɔŋ tekɛ thin. Cä kɛ thiec cä kɛ yom mi ŋot kɔn bet ɛmɛ. Kä kɛn gaat tëë kɔn tëë ca nyuɛny tëë ca töl. Mi cɛ rɛ kɛ nyuɛny ɛ dan ɛ ca töl ɛ gaat wi̱i̱ ya̱r a diɔ̱k. Ŋot kɛ bɛc pua̱nykiɛn ɛn pi̱t math kɛ bä dee kɔn ta̱a̱diɛn guic. Kä guɛy ɛ wecdɛ wec lek ɛŋu mi guic kɔn. Ɛnɔnɔ nɔmɔ ca thil ɔ ŋut dit lar ciɛ man kɔn ko dee gat tɔ dee ta̱a̱ na dɔŋ dee guic dee guic. Ɛnɔnɔ jɛn wee ca ila wä kɔn jɛ full story ba la jiök ni na ŋa̱c jɛ wä gaat. Tekɛ buɔt bɛc pua̱nykiɛn te ti ŋuaŋ kɛ. Jiay na wä dan ko luaŋ ni kɛɛt kɔn. Cuɔ̱ŋ ni kɛɛt kɛ. Kä lɔ buat, Green Town, ɛ puc ruac la di ruac mi thuɔ̱k. Kɛ reason. Kɛ question mi gɔaa mi thiec kɔ. Kɛn politician lɔkä ŋuan kɛ kä Juba. Ŋuan kɛ ɛ lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Politician in lɔkä ŋuan kɛ kä Juba. Lakin bit kɛ cir kɛ mun ɛ tämɛ. Kɛ mi tuɔɔk rɛy lɔkä kɔk nɔ ɛ IO. IO ca muɛlɛ jɛnu ɛ kumɛ. Ca IO ci rɛy dämɔ support ɛ nɛy bit cäŋ nak kɛ lɔw. Ɛ mi nan ti lɔcdiɛn. Kä ca nani IO nakɛ ni cap lɔkä. Dämaari Gat Kuɔth Peter ni thuɔɔdɛ mi thi̱i̱dɛ kucɛ ruac ci latdä. Cɛ latdä ɣɔn ɛnɛ Salva Kiir regime cɛ i̱ go̱rɛ wä bi lɔw ba rɔ̱diɛn unite. Okay, kä ath kɛ kɔn gal lɔkä kɛ ci kɔn ku ŋa̱c ɛn täämɛ ɣöö kumɛ cɛ i̱ go̱rɛ wä bi kɔn rɔ̱diɛn unite. Ɛŋu mi guic kɔn ɛ dee kɔn ɛ lat as kɛ kɔn gal lɔkä. Luɔyɛ ni question du ji̱n gat Kuɔth Peter kɛ ɣöö ciɛ gɔ̱rä kɛ gua̱dɛ. Kä jɛn ɛnan ɛ dɔ̱ŋ ku kɔn ɛ lo̱n liɛŋdɛ nɔmɔ. Ɛn ɣöö ba kɔn ba da̱a̱k kän thɛk cuɔn kɔn nan diɔ̱k ni wän ŋuɔ̱t kɔn bum kɔn thi̱n kä position dan mi tëë mi ci ben bi kɔn ɛ luɔ̱k. Mi ba kɔn ku da̱a̱k täämɛ. What the solution? Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ ɣɔn ɛ ɣöö dee kɔn te kɛɛl kɛ kɛ kɛnɛ iti cuali ja̱a̱ŋ ti ciɛ nɛy ti kɔn nɔŋ ca nhɔk wä nɛnɛ ba boy Salva Kiir ba lat canɛ jɛ ɣɔn. Ɛn wä nɛnɛ kä ku te dhɔr yɛn bi kɔn te dhɔran ŋot kɛ cup kɛ rɛy ciɛŋ adan nan dɔŋ la ciɛŋ nan ci rɔ lot. Mëë yi kɔn kɛ nyuɔth ko̱r ɛ ca wat ɛ ca jiäk. Ɛn ɔn te mi ca mëë ca kɛ rin kɔn la wä bok kɔn. Kä jɛn wat wäk ɛn mɛni yuay wäk ɛ wä lat kɛ ti ca liŋ ɛ kɛn cäŋ. Ɛn ɔ ŋu guic kɔn ɔ banɛ lat ɔ kɛ ci kɔn ɔ ku ŋa̱c ɛn tɛmɛ wä kumɛ Salva Kiir ku wäŋ ni jɛn ɣaat kɛ ɔ bɛ gaat ciek bɛ kään ca lɔcdiɛn bi cäk. Bɛ wei bɛ kuɔth bɛ jiɛɛrani bɛ kɛ lo̱o̱k wä kɛ jiɛɛrani. Ɛŋu mi dee kɔn ɔ kulɛ car kɛ kui̱ mɔ. As kɛ kɔn gaat cieŋ mɔ ti go̱o̱r kɛ ba kɔn da̱a̱k kɛ mi dɔ̱ŋ ci kɔn ɔ nhɔk. Go̱rɛ ɣöö bi kɔn te unity. Ɛ cäŋ ca di̱t ni cieŋ kä ɣöö cäŋ ca ɛ da̱a̱k ɛ gua̱n tɛ̈r. Di̱t ni unity lɔkä ɛ cäŋ ti kɛɛl kɛ enemy läni do̱ru. Läni pa̱a̱t mi nani bi lat kä Jubɛ mi ji̱ ŋä lɔkä tekɛ nhɔw. Ɛ jɛ riet nan nɔŋ dee lat mi ŋä lɔkä bi te nhɔw. Ɛ a lät nu ɛ na rɔ ci näk. Ana ci mac kiɛri kɔn ɛ ba na da̱a̱k i̱ wee ba ci mac kiɛri bikɛ wä yieth kɛnɛ ci ka bal kɛnɛ ci nyɛ biɛl kɛ ci da̱a̱k bikɛ wä nyieny kärɔ. Ana ca da̱a̱k dhɔran bi da̱a̱k. Banɛ wä bi kɔn tekɛ unity. Cäŋ ku wä jɛ wi̱i̱ na thol Pakir jiäŋ yio̱w thol bi kä kä mɛ ji̱ yio̱w kɛ bikɛ wä cam kä yio̱w Junub. Cu wä rɛy lɔkä gaarɔ. Lakin mi te thi̱n banɛ dit lɔkä ti kɔn banɛ kɛ mobilize dit lɔkä ti kɔn te rɛy cäŋ ba wä bakɛ naaŋ. Ba jɔk jiäk ti puɔ̱ny nan banɛ ɣɔk. Kä dit lɔkä ti kɔn te rɛy cäŋ kɛn diaal. I̱ diet mi diet kɔ bakɛ mɛ nyɔk waŋ. Ɛ kɛn gaatkiɛn kɔn tekɛ Jubɛ ba ɣɔk bakɛ naak kɛn bakɛ lam ɣɔk. Bi Kuoth bɛ ben nhial. Ɛ jɛn ruac na nɔŋ dee lat ji̱. Thank you. Ɛ ruac mi gɔaa kä jɛn jɔw na nɔŋ go̱r kɔn diaal wä di̱t kɔn diaal rɔ̱diɛn jiɛc kɛ da̱k kueth cɛ lar i̱ Godɛɛŋ. Thilɛ Godɛɛŋ, thilɛ Dɛɛŋ mi dee nɔ wä ba biɛ Dɛɛŋ ba ben waŋ wi̱i̱ Dɛɛŋ ɛnan ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ɔmɔ ciɛ Godɛɛŋ kɛ mi ji̱n Godɛɛŋ di̱t gaŋ ni wi̱c bikä kɛ ji̱n wi̱c bikä Dɛɛŋ. Ɛn ɔ kɛn di̱t ɛ puc ruacɛ kɛ kɛl kɛɛli ɛ ɣɔk kɛ na kɛ ɛ gaat kɛ ciöl kɛ mal. Ɛ wec a tekɛ mal. Lakin ɛn ɛmɛ cɛ bi gɔaa kä kɛn wä ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn ba ŋa̱c kɛ wä mi wä lɔ wä lo̱k. Kɔn tämɛ min go̱r kɛn ɛ ci kɛn go̱r wä lɔ wä a lo̱k kɛ kɛɛl. Okay. Go̱r kɛ jɛ wä a tekɛ lɔk ti lar kɛ jɛ ruac lat ja̱a̱ŋ ɛ wä gɔaa kɛ wä bi lɔk kul wi̱c nyieny kärɔ. Kɛ wä ŋäc kɛn ɛn tämɛ wä mi wä wä kän la wä nɛnɛ ca ja̱a̱ŋ ca lɔk ca wi̱diɛn ca i̱ cam kɛn. Ɛnɔ bi lɔw lar ɣöö ruac mɛ lat ja̱a̱ŋ ɛ jiäkɛ bi na cop kä Jubɛ kɛ ɣöö ŋäc kɛn lɔw gɔaa. Ɛ jɛn kualɛ go̱r ɣöö kɛn ɛ kiɛn kä wäk ɣa̱a̱t ɣöö kuɔth kɛ ni lɔw kɛ ɣöö bi kul inyieeny ni lɔw kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö kä ja̱a̱ŋ go̱r kɛ ni mi näk nuääri mi näk i̱ yɛn thɛɛk cɔn ɛmɔ kärɔɔ gɔaa. Ci mɛ a gat gan ki̱r yakä wä kuɔth kɛ a gat ji̱ käny yakä kuɔth. Tɛkɛ ji̱ raar kɛ ji̱ rɛy kɛn gat ji̱ käny ni nak kɛ ni rɔ kärɔ. Thilɛ nɛy ti ci ben rɛy ja̱a̱n ni gua̱a̱mi. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö rɔɔdɛ nyɔk ɛ tuɔɔk kɔn ɛmɔ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ wa̱a̱ ɣa̱thin kɛ ɣöö bi kɔn lar inɔ a ci tuɔɔk. Kɛ ɣöö ci kɔn ɛ nɛn ɛ ɣöö cɛ tuɔɔk jiäkɛ mi wä kɔn rɔ̱dan da̱a̱k bi lo̱k wi̱c nyieny ni kɔn kärɔɔdan kɛ yio̱o̱kiɛn mi ca nɛy diaal riäŋ. Ca ri lät ca ti tin ti gɔw ti den a rɔ̱diɛn bi luäŋ kɛ ca kɛ no̱o̱ŋ. Ɛn ta wuni te cɛ lat riɛk ga̱a̱c cäŋ ni wumdiɛn kän ni tieth. Ɛn duel gɔ̱rä kɛn duel wal nothing happen. Ɛnɔn thilɛ duɔl li̱w ni na kɛ buɔth. Ɛnɔn mi ca wä kuec kɛ jɛ. Nɔmɔ min den ɛ lar yɛ walɛ kɔn ni nyin kɔn a ruac kä cio̱w ni jiön ɛn yɛ wä unity dun a bum. Mi wa yɛ wä da̱a̱ bia rɔ̱dun näk kä rɔ̱dun. Ɔn ɛ jɛn na dɔ̱ŋ bi dhɔran bɛ cu da̱k. Bikɛ yo̱ nyuuth dho̱rikiɛn tɛth lɔcdiɛn ca yɛ ku thuŋ kuɔth ca mi go̱o̱r kɛn jɛ. Ti ri̱i̱k kɛ li̱w nyäŋni cikɛ li̱w ti thuɔ̱k. Guɛyɛ jɛ mi cär kɛn ɔmɔ carɛ la nɛy ti pɛl cuarɛ rɔ̱dun dääk. Okay. Yɛn ciɛ nyɛ biɛl. Kɛ bal yiendi na kɛ da̱k yiendi na jalɛ kɛl kɛ jalɛ jäl kɛ yɛ ni wan. Thɛk cɔn kɔn nan diɔ gɔw kɛ. Unity diɛn mi wä kɛ wä jal kɛɛl ban lan di lat. Mëë jäl kɛ kɛɛl mëë dan jɛn ɛ cuk kɛ kɔn. Cu kɔn gat diaŋ bäl cu kɔn wee yur kä kur ma pur. Ɛ jɛn wee jäl kɔn kɛɛl mëë dan. Okay, kä jɛn ɛ ku kɔn bol ɛ rɛt ɛ bi bor ɛ lo̱o̱ mɛn ɛ walɛ. Ɛ ɣöö ŋal kɔn tuɔ tuk kɛ ɣöö te ti gaŋ kɔn cikɛ ja̱a̱ŋ bar kɛ dhal kɛ ja̱a̱ŋ bor. Ɛ kɛn ɛ ti kɔn ci kɛn ɛ go̱r kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö mi wä kɔn lar ɛ nöö bi kɔn rɛy diɛ rɛt kä ci kɔn bi rɛt kɛ gɔy. Ɛn ɔmɔ gaŋ kɛn ɛ jɛn ɛ kual ɛ go̱r ɛ ɣöö ɛn tämɛ. Mi wa kɔn wä cu da̱a̱k ci kɔn rɛy diɛn bi lɛ rɛt bi kɔn cu thun kɔ bi kɔn rɔ kui̱ wä thuk kä rɔɔdan. Kä jiɛk ɛn ɛmɔ. Cuan ni rɔɔdan. Lakin kuoth thi̱n, kuoth lɔkä ya thi̱n. Kuoth nan ci ŋun nɛŋ la gua̱a̱ nan ya thi̱n. Kuoth lɔkä ya thi̱n. Banɛ ɣɔk ba kɛn nä. Kɛ kɛn mi wa na bi bo bi na wä bor. Kɛn ja̱ŋ dial kɔn bikɛ thok bi na ba rɛt bor. Kɛn lɔw dial ba rɛt bor. Ram mi wee lo̱o̱ wee nyin kɛ lɔam mi dɔ̱diɛn ba na yaŋ. A yɛn kɛ di lɔɔk ba kɛ cɔl. Yɛn ray nan dee boy thɔɔthin. Thank you. Gua cɛ gua lɔŋ, thank you Majok. Ci lɔcdä tɛth ŋän cɛ gua ba yi garar kä ŋän ba dɔŋ ba kuɔth thun gua tɔt ba green tɔt a cu ba gak ɔ ca war kä nɛ gua mɛ. Yeah, lakin garar. Ŋän thank you. Gua. Okay, dee däman Majok dee jɛ thank you very much ko cɛ te kɛɛl kɛ ŋa. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee lar ɔ nɛnɛ cuɔm na rɔɔdan cuan na rɔɔdan da as a gal lɔ kɔ gɔw kɔn ɔ jɛl kɔn kɛɛl unity dan a bum. Wec kɔc mɛ ci kɔn thar a ŋäcɛ nak kɛ gaat kɔn. Tuɔkɛ na nak kɛ nak kɛ pieri nak kɛ nak kɛ waat wä nani kɛ yuay kɛ ŋu kuɔkɛ gal lɔ kɔ kɔ rɔɔdiɛn. Ɛnɔnɔ thilɛ mi jɔl wec kɔc this time. Ram mi go̱r yio̱k kɛ bɛ kɛ wä go̱r kɛ wec mi dɔ̱diɛn. Cɛ kɛ wä go̱r kɛ wä näk ni cie man ran dit yio̱k kɛ go̱r kɛ wä kul protect ni cie muɔrɛ. Lakin kumɛ Salva Kiir go̱r yio̱k ku kɛ wä näk ni cie muɔrɛ. Bɛ yi kul kam yio̱k ku mi ci cie muɔrɛ na forget about real mi dit jɛ kɛ Jubɛ. Yɛn tëk naan dɔ̱ŋ te thin. Tɔrɔ guɛy ni ta̱a̱ diɛn unity dan kɔn gaa lɔk gɔaa yɛn kua lɔk dial jay rɔdun. Jay rɔdun gua̱n ti dial te yɛn thin. Nyuɛnyɛ dan ɛ ca tol gat kä waat tɛkɛ nɛy ti tekɛ buɔt dit. Kä tɛkɛ nɛy ti cuc. Please. Thiecɛ kɛ. As kɛ yɛn kuar wei go̱rɛ duɔli. Duɔlɛ. Mat ɛmɛn kia luäŋ kɛ mat. As a kuar. Bia bɛ da̱kä kɔ kɔn gaat diaal. Tin kɔn in te kɛɛl kɛ yɛ as a community ni. Ban mi ciek kɛ nɔmɔ banɛ jɛ lat. La nyin kɔn la lät kɔn kä public cikɛ la gɔw. Banɛ nyin kɔn la privately. Ciɛ mɛ danɛ dɔŋ cɛ tuɔɔk kä Nasir. Canɛ jɛ lɛl kɛ duɔpɛ ci kɔn lɛl jɛ better. Banɛ la banɛ bɛ la ni ruacdɛ kɛ public guamɛ la dɛ kɛ liw. Lanɛ jɛ gɔaa piny guami. Ana jɛn gua̱a̱th na nɔŋ dee green tɔ la ciɛ wä derɛ cuɔ̱ŋ thin. Ani Kuoth malä kɔn puɔthɛ. Bye bye for now.